Enese Kakumole.
now. After na formally so useful pa okay. So yung main tayo is audio. So may main so isalo sa to sa baka ng mana ng oil, ng dia ng si oil. Yung main tayo.
meanga su e fa. Ai mo jo au e la jo ni tai au. Tato e kalesia, paro loa mai o au. Talo mo la jo, na tu o la jo asu. Ia le la tatu ta. Avale te mai. Na whai go fitu si furu marei wa tau sanga we fo ina e la jo e le bukule le te. Ai whaatai utu la iai o na ia tana loa. I so whanau e wha loa no ia I lumo se mato e kale sia le taio. Loa lofa ma lo angare lei ai la to e ala I tau sanga e tele we whamanui ai. E whamaro loa I e whauku ai. E whatu la I ati la to le tu whaatai lau whaulatanga. Whaatai le file bu ma le saoro tonga o mato goa I ati oe. O le te talo le tua lau whaunga o ni mawai. Talo fo I whanau le tua le whangaina e tu samaru lava whina ngaro. Whanau iti fo I tupu puae. Fo ai ai la ua le tua ni tāleni mani mea lofa e tusa. Maru lava whina ngaro o wā whangaina. Ia ai aina maru tawina ini a nganga ma oe maru maro. O le warawina o le tangata e a oe lea le tua o le mātou te talo. Whai alu whingano ai leo o mātou loto o whakaruia foi. I tina I te tonga raina, te whanatua ia nai, whakaruia I whanau. Ai mai se foi mātua na tausia whanau I ti le tua. Se a foi sa manoa mātou te tonga o lau e kāre sia, mātou te soaswani. Me whautua mā lofa e mātou te tu whatasi ai. I te tonga o lofi ngalo malau maruenga. Whaia peo mātou ti ute wana mātou o unanga ia te oe. A wane I whai ki tia no lava vi inga, nei se o I le whawawau. Whatau mamao ni mai mani ngase ngase o nātou tino. A o le whaunga mai le langi a oe lea le tua e whamanui ai. I lo suafa pele Jesu o rai mātou I talo nei tai ao. Amene, amene, ea whamanui. Tere le tua le suafa Jesu. Amen. Ia lo tato mai kai o tato a o sali ni tai au. To no moli atu whakatai tato a o sa. Got the results from our tour this morning. So we're singing our lefa. Wa mawaina tongi is full 10 out of 10. Well done. Lefa. Inese, 10 out of 10. Samuelo, 10 out of 10. Ezequiel, 8 out of 10. And Joshua, 8 out of 10. For the matures this morning, as we prepare for worship this morning. Once again, our prayer is that with all the different classes, that the word that was sown this morning will be planted on good soil. Is we discuss the good soil. 4 different types of soil. My class, are you listening? What's the first one? The path. Path is representation of a hardened heart. Number 2, rocky soil. Rocky soil is shallow faith. Shallow faith. Number 3, thorny soil, which is a distracted life. And number 4, good soil, a fruitful heart. That this morning, no matter what you're going through, may it be planted on good soil. Good soil that will bear good fruit. Amen.
Okay, tula I may detail. Alo fatalo kay lima sitasi pelo fayay manuia le neaso. Manuia le aso. I hope you're having a good day. Okay, go and say that to someone this morning. Manuia le aso. Fayay tayao manuia. Good morning or good afternoon now. Morning manuia. Ki kala fa morning. Ya tuola no fama me ano fa talo fa sisi. Leave your seat and go and check someone's head. O suina ne bisi. Ore asamo le muline ore vai asole na samo. Tato pese masisi vai da ya ila tu a think vai out. Hallelujah.
Olofa amaoni
O le viinga, le whamanu, o le whanatanga. Ea oe lea o mātou i tō ni tae. Aftai lea manoa mātou moa, e se si atu o mātou lima. Si atu o mātou leo, tala o mātou loto. Mātou te talia no o whiongo pa ia le ni tae au te tono la mao asa. Ti nane fui seawa noa e mātou te peste māna lapa. Mana e au lapa e le whanene ina oe le tua o soifua le tua māna māna. Whai ora mātou whae pei fo i le ni tae au ai ea i mātou. Ue te tarai lawa noa i lo lofa. O wanga le lei ma lo whaolatanga ai whaaftaira tua i lo whamao. O na o loa lofa e le aisi tuawa. Tai lewa noa mātou vivi ai i le nei tai amu. Whane ne ina oi i lo pa ia ma lo ma mahi. Au whamani wai pelo nganga pa ia e le menei pa iatu. Pa iane pa ifo i so se loto so se langa. A wheloa i so se muna oma i le ni tai ao e ala i lo whamao. E ala i lo lofa i le mawai. Rui e lau whanau le ni tai ao. O se fōi i la tōro i lo mo o wana wana i whai ki te rovi inga nei se o o i le whauau, whauau. Amen, amen. Pato wana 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 whafta. Pai tātou sauni, mone tātou sauringa o whamatuma. Wara wina nisi, tātou te akona. Pai kua ngā whamamole sumai tātou ngā roi whakasi. Praise the Lord. Hallelujah. Mai por pesare tātou pe pesai nei o a venga ma mafa ma whaingata. E si tia i lungo o Calvary. E tāpenanga nā le umo na saunia e loo liki ma tātou whaora. O ia e whamanuia, whamangalo ma la vea i a te oe ma. O le sauringa o umo na tāpenaina. O oe le tangata whaoreina, le tangata whiwhai manuia. O ia le saunia le awa no mo tātou. Ka mai le tala al mātou wa senga ta mai le tai au. O e te avea se sai tianga ma se whawhita au. E sui e ilo focus i rere. Ranga e te ruta uina e nātou sāwani. Sa mātou tana noa i a Israel. O i lunga o le ala. O free ma te tala mai e Mose. Ma le tua o i lunga o le ala mai ai kupito. Au iei lunga o le ala. E maunga ngā wāle ngā male. Maunga ngā wāle tūtamu tāua. O le sami ura ura i luma e le mawhainga. A au isi. Au a sui le lātou wāi o wāwai tua i le pefu o le whiri i rotu i loa mai. O leo ngā tutonu o le rau sai tianga ma rau whawhitau. Au a le sui iei lo wāi. Right there and you're dead end. Don't change your focus on him and him alone. Because he will lead you through. E te taina o e le tua. E te rasia re wawenga mai whamaniana. I le o mātou tonu o le whawhitau li ngai te mai. We shared this morning that God didn't bring you this far to abandon you
before the Red Sea. Elia maya oe le tua. I le ala sa e so vali mai ai, mai so i fua, mai ola mai ai, o mai le neitai au, e ala i ana whamoriana. E o mai le neitai au le tū rafo ina le o e lea. Au mai oe le tua marona mautino. O uma o le tāpina ina Kalivaria. Mo ro sao le tōna mo le tātou maria. La tātou sauni, tātou sauningo le whangatunga. Aure mole. Nai a maina, kono tātou si whangatunga. Ia tātou areta. O sunga le toi ina. E a whai tātou whapa ia tātou waina. Puno mai lo mau. Tātou ni tātou. Ya te oe le ni kai. Le whamaro longa o available ma o no mo. Ia mana tua foi le isi tamata o mana o mia. Le whamaro longa mana le tua. E le ngata le tino. Sili le ana. Te inane fo. Le whatu salona toto. Tatu te whaia, ma le awa mana ni ngao, ma le tatu usi ustai ala le tatu whatu tua. O ia na ia whetawai o tō whaia ma whama. Mana o le tōtone, e lawe ina ma wha mai na mai tātou. Au tuwha i nātu, mana tua fo i lisa ta ro ngala. Mo le wha mai ina ma wha mai ina. Mana tua i tātou te tawa ni tai. Ia. Wha manone a moa ta ofisi tātou te lia watas. Praise the Lord. Ia tele le tua i tōsu, tu whaina o whatu solona tino. Marona tōtu, amen.
Remember Nora in America this morning? Tua Pelitinade, the Famalonga Mana, the Tua. Two little Fadia, the Tua, Tatumahoma, the Tael, the Tua, the Suafata, Sinaya Lani, Anna Melinda, as Daniel, Chile, Manfanao, America, Litael, so Luma Twitch and Lumai. Mana tua foi isa mana mea whaman mole. Tina rai ngolo e Australia se aso vea se fōu toi te lima i whainga maranga. Mana whine alu. So se tas. Tonu o tātou ainga. Anybody that's missing within our church and you remember this morning, please remember them in your prayers. Mana tua I love te talo. Whaftai fo I o tātou wheloai ma tātou ngā lua whatasi ma tinai alofa ma no whaalo. Te tonu o le te mala ino o runga ngaluanga e whemaranga mana tua I lau talo ni tai au. Tai tatu wheloa I ma le sunga Salvador pa sia ma le ainga silina vi ele liki. Praise the Lord. So se tasi o mana tua I lau talo ni tai au even within our own families. Tu atu le tu. O la tatu te lia a oma o moni atu sau whaftai lo tua ni tai au. La tātou te lia e le swafo le tua le tamā, le tua le alo le tua le ngāma pa. Tātou te lia. Tai no whamaronga, whaftai o whamulianga, nei o mātou ainga, tau ainga no wō, mātou tui hatu I ato e, mai se fōi mātou ainga roi luma o pēna te whailani.
So se teini fo'i le tua yaso I luma e mai no se kasi nei sauringa. Sui le teini e le sui alo mana. Le sui alo mamalu. Le sui alo whaunga. Moli atu pe vi inga ma lau upu o ma nei sauringa. Lau whaola tanga mai mana e se nganga o lo ngā rana le tua. E liwa ina I lona soifua ma lo na I lau fio. Te lia lau whaola tanga. Talo ni tai ao whaman mole whapa ia e whaaki ma taulanga lau whanau. Tai nane fo isua I le tua. Whaftai le tua I ngaruenga mātou maua wale tau singa o mātou ai. Whapera o nanga I lau fio. Ia whamuia I lau whanau fo iatu li inga ia te oe ona Isu. Amen, amen. Tō rana mai lalo whaftai. Tanto ia ni tai ao ma se tasi o whanau o whapa ia. Tatu talo mo ia. La fine Anita Lome. She's got a beautiful middle name. The middle name of la fine nei Whamaoni Loatua. Hanita Whamaoni Loatua. What a beautiful name. Fai statu talo mo la fine nei tai. Papa ia matatu tu watu ia tu. O le tua ana le ola, le tua ana le pule. Le ifu se matatu te fai ana tato. E a le tua mo. Aka falo lo mai lo au fo mo tatu tatu avare to mai o si tia la fine ya han ile ni ta ya o e fa mo lui ai ya nome lo pa te tonu mi sai fa fitai da tua wa fa na o ya te oi o le taui mai ya te oi le tua o se oli sanga fo ile ni ta ya mo na no e te talo ai mo le nei a fine
Whaftai le tua iau whamanianga I te tonu si o la ainga. E ale I le awhawhine ue fo ina o la mātou te talo le tua. Au tupu wae le nei awhawhine. Whamanuia ma whaohu I le mana mai le langi. Whao penga ina o ia se me alofa ma se tālini e tusa moro lava whina ngalo. Tusa moro lava, moro lava ngaluenga. E nei a veo io se whetu pupula e susulu atu ai. Lo mala lama I se nganga o lo ngā lala. O lo manao mia lau whao le tanga. Whao penga ina le nei a whawhine a vese ni mai le tino. Sili o ngei whalawelawe le ti apolo I lona nganga. Maua ia le saula tonga moni ma ia te oe le tua e tūlai ai. E ala I lau whau unga. E manu ine ni a nganga mo oe maru lawa whina ngalo. Te talo iau whamonianga ia lome ma tinai alo pa le tua. O wale o ina o le nei a whawhine e tusa maru lawa whina ngalo. E a fo I se mātou piso swani ma se awa nua e me whai. O na mātou whauwhau tua ai rea whine au tupu wae, ma mātou whiso swani. Mātou te tū whatasi ma urima whatasi. Mātou te ngā lue manuia o le whanau. Ina ia sāwa vali o tusa maro lawa whina ngano. Whamanuia I te tonu se o lātou a inga, whamanuia fo se tasi o le whanau. Vi ia lava oe rea tua, o le mātou te talo rea. Ia fo I atu le vi inga le whamanu, ma whane tanga ia te oe. Mana lo sua whapele Yesu o rai le mātou te talo. Amen, amen. Ua lua se fulu kausanga. O kakalo mo pepe I lumaini. The first time leo te talo aku mo sa awhine. Ai whala mo lango mai. Le ulu I lau au mai. Ai langonga mai le tua. You baby. And I have a lot to talk about moving forward. Ya masuk pati dia ile tu alita. Ya. Kita tu worship team. Bese pa mai ngai datu somina ni. Praise the Lord.
Hallelujah. Yeah, so may sa patipati here, really. God is good. And all the time. Elelei tua. Time in Malava. Mai upon peselena, peselti to tele. Oe ta no suafa. Le ali. Mai no le leina na so oi. Ai na ole e faia le finangalo le atu. E fia siga o ia iai. Ia, mo le atu le ngang whaatai, e tanto kalesia, mo le tanto mission Sunday le mea sore le pena. Whaamalo le Hawaii, whaamalo fo i talo. Ia, o le finangalo na o le atua. Ia, o le sa whaatonuina o tanto tamau. Mea whaailoa tanto taulanga, o le taulanga o le mission na maua le mea sore le tia. E ono se lau lua wha, lua skusene. Awe sau patipati e kia ai le dik. Marina, ya kita kasih mana tu sa Hawaii online yang nama boleh oleh ingai ono selau baru semua lepas dua susah ni loh ingai ono susah lalu online ingai ono dua susah ia tahu lah mana orang tahu ya amunia le tu elau for ya keep on giving to the mission awak le finangan lo na tu ya malih Lang muli uga vai ia ole vai sopo ia lo ia le fofuana toi ana talia ai ia le tato wa ona tus fa ia por kalanga fatu ngai no lista usana pa ia ora ia ona fa ai do atupea ani te ue fa pe wa ele a ona le fofola le tato kalisi a fai te la mona le mala aua le tua le mala aua tanga loa ale mala aua le tua e fia o ina oe lesi la sanga o le ola whaangai ia maua le awa noa sa wai ai tātou tama ngai mo tātou tama na whakua e sa wai le tia le awa pēr ia e te nau ia e fia o ina oe ia le whionga le tua pēr sona lea e amata ai tātou orientation and listala whaanga solo i por kalani anga yaso ki on tua aso suli mai a mata lo senga mlenga falo alfa mele tu ni fiaf tai ia te fa poku